Komandante Autoridade Protesaun Sivíl ho mestre husi munisípiu sia partisipa formasaun kona-ba intervensaun no mitigasaun dezastre tsunami iha Timor-Leste. Informasaun hirak-ne'e hato'o husi Komandante Operasaun Nasionál Autoridade Protesaun Sivíl, Superintendente Asistente Polísia Nuno Romalo, iha abertura formasaun ne'ebé hala'o iha Salaun Enkontru City 8 Manleuana, kinta-feira, loron 23 fulan Marsu tinan ne'e. Iha mós matéria ne'ebé fó iha formasaun ne'e mak kona-ba atuasaun no mitigasaun ba dezastre tsunami ne'ebé importante atu halo antesipada. Autoridade Protesaun Sivíl nia knaar prinsipál, nia vizaun maka oinsá atu bele fó resposta ho lalais, atu bele salva ita-nia ema sira ne'ebé mak sai hanesan vítima ba dezastre. Oinsá atu halo evakuasaun ne'ebé lalais, atu tau sira iha fatin ne'ebé seguru, dignu, no fó apoiu emerjénsia ba sira. Ho misaun prinsipál ida-ne'e, politikamente ita-nia governu liuhusi estabelese lejizlasaun lubuk ida ne'ebé sai hanesan matadalan ba iha servisu Autoridade Protesaun Sivíl. Ohin oportunidade di'ak ida, ita na'in hira hamutuk iha ne'e, ho objetivu ida atu hasa'e tan ita-nia koñesimentu ba iha asuntu dezastre. Liuliu kona-ba tipu dezastre. Iha sorin seluk, reprezentante UNDP Timor-Leste, Domingos Leki Siga Maria, husu ba partisipante sira atu aproveita didi'ak durante formasaun, nune'e bele hatutan fali ba komunidade sira. Mezmu nune'e, espera katak señór, señora komandante no mestre, mestra sira maka reprezenta ona husi munisípiu ne'e partisipa iha treinamentu ne'e. Espera katak ita-boot sira bele utiliza didi'ak ita-nia formasaun ohin nian, no agora nian, no hein katak bainhira fila hikas ba ita-boot sira ida-idak nia fatin, bele habelar liután informasaun hirak-ne'e, koñesimentu hirak-ne'e ba iha ita-boot sira-nia kompatriota. Enkuantu totál partisipante ne'ebé partisipa iha formasaun ne'e hamutuk ema na'in 20, mai husi munisípiu sia, hafoin remata formasaun, ida-idak sei fila fali ba nia munisípiu hodi kontinua fó formasaun ba membru APC sira seluk. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.